c'est genre le flag, c'est qu'ils sont trop élevés le billet. Du coup, on a fait... Mais Michel! Voilà. Oh putain, bien. On a ma terre. Putain, j'ai tout dans notre gueule quoi. Aïe! On a fini Michel, on a fini Michel dans notre gueule. Putain! Putain, il a géré la poussée Michel. Viens, on bouge, on bouge! Oh putain, c'est merde! Putain, regarde le gueule! Ils sont rien. Hein. Ça va toi, sec.